Hello, hawidawt vialte hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu Kawlram chung thawngpang a hleikhun in August ni 14 le ni 15 i a cangmi thawngpang kha ka rak chim hna lai i kan chim hlan ah khan kan YouTube channel kha subscribe na tuah rih lo si ahcun subscribe rak tuah ve dingin kan sawm ṭhan hna. Asiahcun kan rak chim lai. August thla ni 15 nizan ah khan Shan ramkulh Namsan khua ah meeting a tuah cuahmah liomi Kawl ralkap cu CDF Shan nih an luh hnawh hna i captain pakhat telh in ralkap minung 10 leng an thah khawh hna ti a si. An luhhnawh hna hi zan suimilam 7 hrawnghrang ah a si. Kawl ralkap lei nih CDF nih an kan kah lai timi kha a pelte hmanh an theih cia lo caah ready lo pin an um liopi a si. Cucaah cun tam nawnte an thihnak hi a si. Cu an i kah lio ahcun CDF Sian lei zong in minung pakhat cu hliamhma a fak tuk theng loin a tuar ve tiah theih a si. CDF chungtel pakhat nih a chimnak ahcun thil sining zeihmanh chim awk a ṭha rih lo. Atu i hmanthlak pawl hi anmah Kawl ralkap lei nih an thlakmi a si. Kan i kah lio ah khan Kawl ralkap nih an hawile pawl kha bawmh dingin an hai auh hna caah khulrang in khaka hmun kha kan chuahtak colh tiah a chim. CDF Mindat le Kawl ralkap kahdohnak thawngpang zong tlawmpal in ka hun chim ṭhan tuah lai. August thla ni 15 nizan ṭhiamṭhiam ah khan CDF Mindat le Kawl ralkap cu Mindat khuapi le Matupi kar meng 16 hrawng a hlahnak zawn ah khan fak taktak in an i kap ṭhan i ralhrang lei kha minung 20 renglo bak an thi tiah CDF Mindat nih thawngthanhnak an hun tuah. Cun cu a thimi minung 20 leng ah cun a dang hliamhma a pumi hi minung 15 hrawnghrang paoh cu an si lai tiah an zumh fawn. August thla ni 14 zongah khan Mindat in meng 14 hrawnghrang a hlahnak hmun ah an rak i kap cang fawn i cu zongah cun ralhrang lei kha minung pasarih hrawng an thi tiah an rak thanh cang fawn. Cun nizan August thla ni 15 an i kahnak ahcun CDF Mindat lei in hliamhma a pumi minung pakhat cu a um ve. Asinain a hliamhma putmi hi a ceizual lem lo i thinphan awk zeihmanh a um lo. A dam colh kho ding a si ko tiah an chim. Kan bia vun sau ko sehlaw raldohnak hmanh sisehlaw Bawipa min chim lo awk a ṭha lo. Baibal chung hmanh ah miṭhalo cu Bawipa nih a hrawh hna lai ti a um bantukin mipi harnak a kan pe cuahmahtu Kawl ralkap hi cu raldohnak paoh ah atu tiang hi cu an sung deuh peng. An hriamnam cu i thlau ko hmanh sehlaw CDF tu hi teinak atu tiang ahcun an hmu peng ko rih. Cun thawngpang pakhat in ka rak peh ṭhan lai. Hakha palik sakhan ah rian a ṭuanmi Palewa khuami Pu Joshua cu August thla ninga in khan CDM ah a lut ve. A luh le cangka in CDF Palewa sinah aa fon colh ve tiah theih a si. Nai chung hi palik ralkap chungin CDM a lut tharmi an hun karh ngaingai. August thla ni 9 ah khan Matupi sakhan in Sergeant Pu Yu Ngai cu CDM ah a rak lut ve. Cun August thla ni 10 ah khan Lungler sakhan in Sergeant U Zaw Hthu zong ralhrang chuahtak in CDM ah a rak lut ve tiah kan theih. Kan bia rak ngaitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Tuni cu hi vial lawng hi kan chim khawhmi si rih sehlaw a rauh hlan ah Afghanistan i a cang cuahmahmi Taliban ralhrang nih Kabul khuapi an laknak kong he pehtlai in kan rak chim ṭhan te lai i rak leng ṭhan dingin kan sawm cia hna. Nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.